Hello guys, Arun Dalimi YouTube sokké appíng goloto kumpasugela silo ngo ongo tupgela éddíko ongom patoné nolum ajjoko léngkanpé mérung guys, appíngé skip mapé kabilangka. Odokké guys, ngok notun vlog sém appíngé like, comment, share odokké subscribe binamé mitpanyoka guys. Kaatoka ngo ongom éddík patoji nolum léngkan bidung. Éddíko pato odokké supak sém kénggé oying kéla dogela, oka rígbo gíkupénamé guys, odokké rígbo raijé rígbo ngolukké bodak, raijé rígbo bonamdém sin ajjoko nolum léngkanye guys, kalang ngolukké kapé rígbo bogela amgat éddíko gídakji taniyé nolum ajjoko léngkanye guys, dekko léngkan namanggom guys, odokké ngolukké dolungé bojedak rígbo kapé okaige porak donam légang kapé kapé taniyé gídakji dui party ko bonaidak guys, ek party kol duye, ek party kol tu tola maye karon ngo gímaye guys, odokké ngo supak dogela gíyebong guys, odokké sém. Odokké supak guys ngo gídakbong, supak rígbo amgat kapé gídakbong, gíla odokké ajjoko nolum ngo éddíko taniyé ngolukké okai rígbo dok gídakji léngkan biye, ekta party ongko dui party gídak, odokké gíngamílo tu aru boje guys, odokké guys, supak kato bongka, hémpé ngolukké dui party ko idak sé ek party ongko, aru ek party ko dudak guys, odokké dekko topénamai guys, tola mabong, odokké amgat pénamé, sogolo ngok video sé médubong, appíngé kabilangka. Bye bye.